Reit te Gareth, nawr ten. Ti di addo pwdyn neis i ni gyda'r ceirios ma nawr? Dwi'n sbwylwch chi nawr gyda pwdyn siocled a ceirios. Reit. Ond yn gyntaf, achos mae mor dwy man y gegin, so byddai fydd y ddiod fach i'w lwchu pig. So diolch yn fawr iawn. Gyda thema ceirios, so cordial ceirios. Ti a dy surprises bach neis i ni, Gareth. What a teg i ti. A dŵr pefriog wedyn. O, neis. Na ni. Mae ceirios ma'n edrych yn hyfryd, achos maen nhw ti'n gallu gweld, maen nhw yn ei tymor, maen nhw'n edrych yn wych erbyn hyn yn dyn nhw. Maen nhw'n llawn blast yn llawn sydd. Diolch, Gareth. Mwynhewch. Reit, o, nawn ni. Yr yn ffein? O, neis. Isiawn. Lovely. Reit, pwdyn. So'r cam cyntaf i greu'r tort siocled gwyn yma, mae eisiau tin pwys mewn maint. Falle bod rhai o'ch chi adre mewn bod chi tin sy'n mesur pwys, ond nain pwys a nain dau bwys. So hwnna sy'n eisiau. Mae'n edrych falle fyddech chi'n meddwl bod chi un pwys, ond hwnna yw'r un cywir. Reit, oce. Nawr te, so dim menyn, dim olew, ond ni'n mynd i uro'r tin gyda yn rhyfedd iawn dŵr. Mae'n ateb, achos da ni'n mynd i orchuddio'r tin wedyn gyda darn o clinglen. So to falle gallech chi i barhau i rhoi darn o papur gwrsan falle, a jyst bod ni'n gorchuddio wedyn gyda darn o clinglen. A bod ddim bod yn gymarol wastad ar yr ochr, bod ddim da chi rhywbeth o bod e ddim yn cael i wasgaru, a bod e ddim... Mae'n waith i ti fyna Gareth. Dwi'n dweud y ddilod i. So bod yn gyfarol wastad ar yr ochr. Reit, so wedyn, mae'r sosban ar y gwres, a fe'n y sosban fach yma, dwi'n mynd i chwanegu ti ar 50 gram o menyn hallt, achos mae'r menyn hallt yn rhoi blas cefndir i'r crwst bisgedi. Mae bron bod, ti'n eisiau hwn i fynd i'r sosban. Na, mae'n toddi yn barod. Yn barod, ie. So pwyll piau nawr, a dim eroedd isiel iawn, fel bod e... Na i gadw chi gadw yma. Na i gofio tren, Gareth. A na i gofio, di Sian i gofio. Na i gofio. So dim pwysau, Sian. Ie, so mae hwnna'n mynd i doddi. Nawr ti, so gyfer y bisgedi, chymod beth, mae yna siocled yn mynd i fod yn y crwst bisgedi, achos mae fi bisgedi digestif wedi gorchuddio gyda siocled tywyll. So mae eisiau ti ar ryw 100 gram o hynna. So to fe gallech chi roi nhw mewn pecyn bwyd gyda y rholbren, neu'n symud iawn mewn prosesu'r bwyd. Pa mor fan ti'n torri hynna? So mae eisiau wneud yma, bod yn ansawdd... So jyst bych chi ansawdd rhywbeth tebyg iawn i hwnna, ie? So bod eich yma. Reit, so'r cam nesaf wedyn, mae hwnna mewn i basin. Tro mwyn edrych. Mae'n dod. Mae'n nilo fi'n twymo fan hyn, efo. Fe di'n toddi fewn iddo. Bydda. Reit, so mae'r bisgedi'n barod, a mae hwnna bron fod yn barod fyna, sef y menyn, a mae'r tin yn barod. Reit, so'r cam nesaf wedyn yw'r copa cwstart hufen a siocled gwyn. So mewn fan hyn, mae fi caws hufennog o'r Eidal, sef caws mascarpone. Ti ar o 250 gram. A'i hwn, dwi'n mynd i chwanegu gwirod Cymreig, sef un hufennog, un merlin. Ti'n iawn fan hyn ar Gareth Mwyn wedi so mae hwnna'n barod, Sian. A mae hwnna'n dipach da iawn. Os ydy'r menyn rhy gynnes, nes chi adael llwy yn y sosban, mae'r menyn yn mynd i oeri tipyn mwy cyflym. Os chi'n gwybod na, gyda'i gyfer llath yn y bore, gyfer greu coffi neu coco, os chi'n gadael llwy de yn y cwpan, mae'r menyn yn mynd i oeri tipyn mwy cyflym. Reit, so wedyn, i'r caws, dwi'n mynd i chwanegu 2 llon llwy fwrdd o wirod Cymreig hufennog merlin yma, a wel, ma'n rhoi trin, dy fe. Ma'n mynd amdani gan bod ni'n pen wrthnos. So jyst i gymysgu at ei gilydd wedyn. A wrth gwrs mae hwnna'n mynd i gymysgu at chydig bach mwy llac. A yn y sosban fan hyn, mae fi 150 gram o siocled gwyn o ansawdd da gyda 70% o coco ynddo fe. Na ni, so mae hwnna jyst wedi cael ei doddi. A bod e... Dybant o'r gwres wedyn, bod e ddim yn rhy gynnes. Iawn. So wedyn, y cam nesaf yw hufen. So mae eisiau ti ar ryw 140 ml o hufen wedi cael ei chwirlio. A mae'n bwysig wedyn bod yr siocled mae mewn at yr hufen. Dim ffordd arall, achos mae hwn dal i fod yn both. So wedyn, so mae'r... So ni'n cyfri caloria fan hyn, dyn ni? Dim o gwbl, Sian, na dim. Mae'n gyfad, dwi'n gofyn i fynd anyway. Am bywyd yn gyffredinol. So mae'r rhwngwydd, so diwn nhw ddim yn broblem. A se ni'n rhoi'r hufen mewn yn y basin na, bydde fe yn gwahanu a cawsi. Achos bod y basin dal i fod chydig bach yn gynnes. Nawr te. So mae'r elfennau gyd yn barod, so'n syml iawn dod o'r cyfan at ei gilydd. Nawr te, so wedyn, so mae'r hufen a'r caws, mae'r hufen a'r siocled mae mewn at y caws. Gyd rhyw funud i orffan i ni gyd iawn, Gareth. So to mae'r cloc yn tician. So jyst i gymysgu i greu effaith marmor, a mae hwnna wedyn mewn i'r tin.
So bydde hwnna wedyn mynd i'r oergell am tua rw awr o amser. Ie. A byddech chi'n falch i wybod bod a fi'n o dan y bwrdd. O'n iawn, se mae munud yn ffit efo'n awr. Yn yr oergell yn barod, nes bod yn debyg iawn i hwnna. No, ffantastig. Wedyn, mae dan ni'r bisgedi, a mae rhaid chi gofio wedyn, gan bod siocled yn ni, mae nhw'n mynd i fod chydig bach mwy glidog, achos mae'r menyn cynnes jyst yn mynd i... Sgyn ti rhyw flas bach i ni cyn diwedd y rhaglen, Gar? Mae hwnna'n mynd ar ei benne, ie, yn gyflym iawn. Wedyn fyddech chi'n gwasgaru hwn y mas, a wedyn 4 awr yn diweddarach, mae ydych chi hwn. O, mae'n trydydd un.